Woi, udah pada subscribe belum? Subscribe dong. Kalau belum subscribe, sombong amat. Bang, saya pengen buat ngomong serius sama abang. Abang apa sih bang? Udah jarang banget pulang. Abang begadang mulu. No kan bocah pada nanyain mulu bang. Nah, ngapa sih bang? Abang udah kagak betah di rumah. Banyak banget nyamuk rumah lu. Udah nyamuk udah kayak nyamuk anggora, bulunya banyak. Nggak nyanggup gua. Tuh, serius apa bang? Abang mah kagak pernah serius. Orang mah bang, anak udah dua. Biar beneran dikit apa jadi laki. Emang gua laki apaan? Laki bohongan gua. Lah bukan, ini mah romannya abang emang lagi demen puan ini. Udah bang, jujur aja, emang abang demen sama janda mana sih? Perawan mana? Ya Allah, fitnah itu namanya lu. Gua mau walaupun badar begini kagak nakal dah. Kagak pakai genit-genit sama perempuan. Gua mikir ada anak, ada bini. Oh no, tetangga udah pada ngomongin. Katanya kemarin abang main mata di pinggir jalan. Siapa sih yang ngomongin? Udah lu jujur aja sama gua, siapa yang ngomongin? Entong sih bang. Suwe banget entong. Gaang lagunya ya. Jadi ceritanya begini, gue lagi di pinggir jalan. Nah dia emang liwat tuh, tahu dari mana. Nah terus gue emang lagi begini-begini nih mata gue tuh. Ya pugu lah, gue mainin mata. Orang gue kelilipan debu jalanan. Gimana sih lu? Itu mah berarti kelilipan ya mata abang ya? Nah iya. Udah ah, ngaco ngomong sama lu. Udah gue mau ke balai dulu, mau begadang. Hah. No, no, no. Baru buat dinasehatin, biarin aja saya sumpahin biar kantuk ketunggeng.